English hi kilom inge. English a hi kahung ki confirm ahi. Fill our land with gospel music. Na, chuchu ECP trio kan phudoh nauva. Chuchu thu jouse, aban ban a chance kipia na. Album khat a mi phabep pi la asah uve. Chujouva chu ECP trio ti chu hung kisunjom ahin. Tuni kahin sei nom chu ahile, tunia gospel la sa dinga nakigot tah ngal ngal u ahile, na-o hi Pathen a dingin petheng un ti ahin. Apetheng lou khat naum khah u le ti thu ahi. O, apetheng sangin chan nei ding katahsan in. Hijeh a chu Churachandpur a kasei, kaha sei in, mi tamtah in einel nom un ahivanga kinel angaipoi. Pathen chaten akang toh avom ahi khen uve kati chu. Na, khatvei Lamka langa gospel la recording bol dinga Kol langa konin lasa team khat ahung chu. Ahile, chuchu Churachandpur a mi loi khat in interview ana bol u ahi. Interview chu kangai le, thil tamtah adoh jou nunga chun achaina adoh chu ipi ham itile, love song sa hi iti nagel am tia adoh chu. Chua adonbutna kajah chu kalunghang lheh uve. Pathen seisetna ahilou pou le akhoh hui ati chu na. Chuphat chu ken amaho, ama jat le namte mama youth conference lentah a chu speaker a eikou ahi, akhanglai ho kom kasei. Hiche ila sapa uvin interview na asei chu kei vang kanom poi. Ini langa hi, Pathen cha dihtah chun avom toh akang ahe khen e kati chu. Na. Chuphat chun Pathen housetna, Pathen seisetna hilou pou ahile, love song sa akhoh poi ati chu. Amaho la kasei chu, hitobang ho hi gospel la sa in hung kikum nai dan u aphai kati chu. Rel lampi khu track ni ahi na. Chu nakalkah in lang che le chin, kilometer 1 nache lou ding, nakalkah bang ding ahi kati chu. Na, nalhona lam khat joh sang sang chu thengtah in lho jeng in. Ani ni chun kalkah in lang che hin kati chu na. Hijeh chun tunin nungah ho jong, gollhang ho jong, ateng le minu mipa jong um tauvin, na-o Pathen a din petheng un kati nahi. Na, petheng un. Hiti chu hin kinel angaipoi. Pathen chaten avom toh akang ahe khen uve. Hichun, kicheh tah a na decision u, hoitah in na decision u suchen un lang, hichun Pathen loupina in sauvin kati ahi. Na, eiho gam a aminthang mama khat, alasah jong khangdong ho a dinga pha kasah mama khat um intin, hichepa lasah chu ngai teitei te ka recommend khat um chu, ahivanga hichepa jong chu interview abol nauva, love song sa akhoh poi ati chu na. Nommo kasa lheh jeng in ken la khanglai hon la recommend lou ta na. Commitment hoitah nei ding kaginchat ahi, ahivanga akhoh poi ati. Ken chu akhoh e. Pathen loupi ham, loupi lou e na. Pathen loupi ham, loupi lou e. Love song hi tu eiho jong la ho vang vang hi, achanglel ho la hi bou e. Achanglel ho nahi lou e. Gollen la ati, Lamka lam te hon a gollen la ati nahi. Chuchu hijeh chun Pathen loupina in na-o hoitah in napeh thei u chu Pathen loupina in mang un na. Tunai cha chun Churachandpur langa lasa minthang tah khat. Kei dinga chu kahil ngam ho khat ahi jeh chun. Election campaign a la asah chu, na future in gelna kahin sei ahi, tukal hitobang mun hin la sa tahih in kati chu. Election campaign ti chu Pathen la gasa jeng jongle amun dihlou chu. Election momo thengpoi, politics a thengpoi ti jong kahipoi, ahivanga eiho gam chu nahet u chu la. Chulai muna chu Pathen loupi thei tahtah lou in kati pi ahi na. Chuchu hijeh chun gospel la sa ding hung kipan ta ngal ngal nahile, hiche nalang kon tu u chu, tu det u lang lung lang ve tahih u. Pathen in hung pui ding ahi. Na, tao te le. Hepa, lungset them Pathen, chulaiya nachate, nachanute, nachapate, nungah gollhang, tengle nu le pa hita jong aum un Pakai. Abang khat chu matah a nakipat a tun chan a naman ahiuvin. Abang khat chu hung kimang tiltil ahiuvin Pakai. Abang khat chu saotah hin jot a um un, abang khat chu hung kipan tiltil a um un. Ipi hijongle tunin Pakai, hiche lai muna hi ahung dingdoh uva hi, amaho chulai melmu thei kilang ho bou hilouvin muntin a agol apai ho toh abon uva ding tunin kataopi in ahi. Hitichun Pakai, a-o ho, athemnau ho, a talent ho, na loupi le dia Pakai, nangin mangcha dingin, tuni hin, amaho tah jong, na koma vel tamtah na tao khom ahi tauve, achang chang a jong na koma, kipena nei a na tao jing ahi tauve, tunin avel in amaho, kalson na ding, remind themkhat kahin bol nalai ahi, na loupi na ding ahin khu nang mangcha a, a-o sute ho, a-o gingdoh ho, nangin mangcha a, hita chu Pakai. Alhun lai mun mun la sa dinga, na mite masanga asah u hita hen lang, alo mi umlou a recording abol u hita hen lang, hoilai hijongle, a-o hi Pakai, nang dinga apeh u hita jeh chun, hiche a-o hi nangin phattheina boh a, hita chu mi tamtah hinna lampi a puilut dingin, hiche ala sah u ho nangin phatthei boh jing dingin tin, ka taona ahi, hiti chun Pakai, tunin amaho ading ka taona ahi. Na loupina ding bou ka dei u ahi. Amaho jong nangin na khoto ahin, amaho ading nang na ngaito ding ahi. Ahinla amaho ading hilouvin, nangma loupi ding ngaito a, hita chu Pakai, ahung kiman u le nangin, ahinkho chu na sumil lou ding ahi. Na puihoi ding, phattheina boh ding ti ka heuvin ahi. Hijeh chun O Hepa, lungset thei Pathen, tunia hitobanga, nang dinga ahung kipe nau, na gam a dinga, maban sautah chena lai ding ahiuvin, hiche phat jouse chun Pakai, nangin kithopi a, nangin ga tamtah soh dinga phatthei boh dingin tin, tunin amaho ading ka taona ahi, tuni amaho keu hilou, anoi uva chapang neo neo hung kisil ho jong umun, hung kipan tilou umun, hiche ho jong chu puihoi them a, khangthah tamtah amaho thakhel ding jong, ahin kisem doh uva Pakai tia chu. Ka gam u hi gospel la a ka dipsuh uva tengle chol lou a hiche ogin chu ache pai pai a muntin gamtin hi nangma vahchoina a dipsuhna ding tunin ka taona ahi. La kisah doh sa jouse nangman mangchan lang, ahung kikhum thah kit jong mangchan lang, amaho chena chana live a asahna jong mangchan lang. Hichun muntin a hi la a na gam hi Pakai athah a hin vil kit a ka gamsung u, lhagao go mama te ho hin Pakai, hindoh kit anei nau, tengle haldoh kit anei na diuva, Pakai hiche lai hung dingdoh ka chate jouse, nangin phatthei boh dingin, na lungsetna khut in kahin vopsah in Pakai, tengle tunia maicham, na anga in peh lou jong hi, na lenggam a ding nangman phatthei boh in lang, hita chun amaho ngaichat tamtah, tuni phondoh le phondoh lou, abona nangman na he na hin, hiche ho jouse chu nangman, Pakai, nangin ngaito ding ahin, nangin hiche jouse chu nei hetpi keu in, angaichat bang tah u nangin phatthei boh ding tin, Pakai Jesu min in kahung tao ahi. Amen. God bless you. Ale. Lim. Photo session ahung kichai chai le lasa dingin, Golhang Khaiminlun.